Sep, anu nah. Ya, ada guys, habis. Cabut. Habis deh tempatnya. Ya, ada lagi dan gua buat abangnya gua. Jadi banyak bidan nih daerah gua. Depan ada skate. Ya apa kalau ada alhamdulillah. Ini bidan lagi yang kedua. Jadi bidan jauh sini ada 5. Terus kan balik ke tempat gua nih, depan nih bahaya nih depan. Jangan. Let's go, kabur. Ayo dari sini ya, saya besar. Kalau sini, lo gak bisa takut ya, asli. Kita aja ya. Ada orang dari mobil apa?